World Mission Report. Selamat Hari Sabat kepada kita semua. Tajuk cerita mission kita pada Sabat ini ialah harapan di Amazon. Beberapa pastor tinggal di rumah pastor yang bersambung dengan gereja. Ada juga yang membeli atau menyewa rumah yang terletak jauh dari gereja tempat mereka melayani. Pastor Casey pula tinggal di sebuah bot yang juga berfungsi sebagai gereja. Gereja terapung milik Casey adalah sebuah proyek Sabat ke-13 yang dibeli dengan bantuan persembahan sedunia yang dikumpulkan pada suku pertama tahun 2016. Orang seperti Anda telah memungkinkan Kasih untuk melayani orang-orang yang belum pernah dijangkau di kampung-kampung terpencil sepanjang sungai Amazon. Kisah misi hari ini menyoroti pelayanan Pastor Kasih dan gereja terapung yang dinamakan Harapan Amazon. Apabila bot itu tiba di sebuah kampung, Kasih akan pergi dari rumah ke rumah untuk bertemu dengan penduduk, meraih kepercayaan mereka, dan membina persahabatan. Beberapa hari pertama agak mencabar karena Kasih hadir sebagai seorang asing dan tiada siapa yang mengenalinya. Antara persinggahan pertamanya ialah rumah para pemimpin kampung, karena sokongan mereka boleh memainkan peranan penting dalam kejayaan penginapannya. Beliau juga menjemput mereka serta semua penduduk untuk datang ke bot dan melihat bahagian dalam gereja terapung itu. Pertemuan pertama di atas bot adalah sebuah pesta besar. Kasih dan istrinya menganjurkan program khas dengan musik Kristen, makanan, serta cabutan berdoa untuk hadiah. Hadiah tersebut termasuklah pinggan mangkuk, kipas elektrik, dan bola sepak. Dalam pesta itu, Kasih turut berfungsi message yang menginspirasi daripada Alkitab dan mengundang orang ramai untuk kembali menghadiri seminar berasaskan Alkitab setiap malam. Kasih turut berfungsi message yang menginspirasi daripada Alkitab dan mengundang orang pada minggu pertama. Pertemuan membincangkan topik seperti perkawinan, membesarkan anak, dan kesehatan. Minggu kedua pula dimulakan dengan pelajaran Alkitab yang berlangsung selama 25 hingga 30 malam. Pada waktu siang, Casey dan pasukannya menawarkan kelas memasak, bermain gitar, dan menyanyi. Seorang dokter dan dokter gigi juga singgah di kampung tersebut untuk memberikan rawatan percuma. Apabila orang melihat bahwa Kasih datang dengan niat yang ikhlas untuk memperbaiki kehidupan mereka, mereka sering menghadiri pertemuan itu setiap malam. Kira-kira 150 orang boleh memuatkan diri di ruang ibadat gereja terapung tersebut. Pada bulan pertama di sebuah kampung, kerja pembinaan dimulakan di gereja Advent Hari Kamis. Kira-kira biasanya, gereja dibina dengan cepat dalam 30 hingga 50 hari. Pekerja pembinaan diupah oleh persidangan gereja untuk melayar ke kampung dan membina gereja. Biasanya, gereja dibina dengan cepat dalam 30. Apabila pelajaran Alkitab selesai, Kasih mengajak para peserta untuk menyerahkan hati mereka kepada Yesus melalui baptisan. Pada waktu Kasih membaptiskan penduduk kampung yang pertama, gereja baru biasanya sudah dibuka dan sedia menerima para penyembah. Selepas itu, semua ibadah dan pertemuan lain dipindahkan dari gereja ke terapung ke bangunan baru tersebut. Pada ketika itu, Casey bekerja dengan tekun untuk membimbing murid-murid Kristus daripada kalangan ahli gereja yang baru. Beliau menggalakkan mereka berkongsi dengan orang lain tentang apa yang Yesus telah lakukan dalam hidup mereka. Casey juga berusaha menguatkan iman mereka melalui kunjungan rumah dan pelajaran Alkitab tambahan. Ahli baru turut dilatih untuk memimpin gereja yang baru serta mengendalikan sekolah Sabat dan ibadah gereja pada hari Sabat, serta pertemuan doa pada malam Ahad dan Rabu. Selepas 10 bulan berada di dua kampung, Kasih dan gereja terapung menghabiskan baki tahun, yaitu bulan Desember dan Januari, di pelabuhan sungai utama yaitu Manaus. Di sana, bot tersebut menjalani pembaikan tahunan dan Kasih bekerja sama dengan para pemimpin gereja dalam perancangan strategik, termasuk memilih kampung-kampung untuk tahun berikutnya. Beliau juga mengambil cuti rehat. Kasih dan istrinya telah menumbuhkan 4 gereja di 4 penempatan dalam tempo 2 tahun. Seramai 174 orang telah dibaptiskan.
Dalam Yeremia 29 ayat 11 mengatakan, "Sebab aku ingin mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan." Itu sahaja laporan mission kita pada sahabat ini. Semoga Tuhan memberkati.